Сәләм, дуҫтар! Бөгөн мин Стамбулдың Султан Ахмед майҙанына килдем. Һәм был майҙанда бына шул дуҫ менән беҙ ҡарап сығабыҙ. Бында Султан Ахмед мәсете бар, беләгеҙ уны. Русса Голубая мечеть. Әйҙәгеҙ, башлайыҡ был яҡтан. Бында бик күп төрлө Византия һәм Осман ваҡытындағы төҙөлгән биналар ҡалған. Был Фирүз аға тигән казначей булған Бейәзит, Баязиттың, Баязит беренсенеке аңлашылған. Шуның мәсете шул төҙөткән был мәсетте. 15-нсе быуатта. Бында ниндәйҙер Византияның ҡалған ҡалдыҡтары. Бына Солтан Әхмәт мәсетенең манаралары күренеп тора. Телефон чехол эчендә яме. Ну я могу потерять, забыть. Бында әллә Башҡортостандан, әллә Татарстандан апайҙар. Улар туристарҙыр инде. Бында йәшәмәгән. Фотоға төшөп йөрөгән. Бына шулайыраҡ майҙан бында. Инеү урынын табырға кәрәк. Бына музей икән. Ниндәйҙер османдар ваҡытында төҙөлгән бина эсендә эшләгәндәр. Бында бик күп биналар инде ул төрлө. Осман, Византия бик тарихи урын, тарихҡа бай. Так, инеү урыны тегенән түгел микән? Ләкин бөтөн кеше була ҡара. Шулай. Бының 6 манараһы бар. Сөнки мимар, архитектор яңылышҡан. Ахмед беренсе солтанды аңламаған. 4 минарет эшләргә ҡушҡан инде, ләкин алтау булған инде төҙөгәндә. Быныһы Византиянан ҡалған. Нимәкәй, обелискмы, нимәкәй тиҙәр? Һәйкәл. Ахмед беренсе солтан, ул уның ваҡытында ике һуғыш, османдар ике һуғыш алып барғандар. Австрияға ҡаршы һәм фарсыларға ҡаршы һәм ике һуғышта ла улар, ике һуғышта ла улар еңелгәндәр һәм килешеү төҙөгәндәр. Һәм шул еңелеүҙәр арҡаһында ул Алла Тәғәләнең үҙенә теге мәрхәмәтләндереү өсөн Алла Тәғәләне үҙенә ҡарата бит инде. Ул шул мәсетте төҙөттөргән һәм теге һуғыштарҙы еңелгәс казнала аҡса әҙ булған, уның үҙенең мөлкәтенә, үҙенең аҡсаһына төҙөттөргән инде был мәсетте. Был сығыш урыныдыр инде. Унда ниндәйҙер мәҙрәсә булған ахыр янында. Бына шундай күренеше уның. Әйткәндәй, Солтан Әхмәткә ул ваҡытта 19 йәш булған, 1606 йылда. 1609 йылда төҙөй башлағандар. 1606 йылда улар теге Австрия менән килешеү төҙөгәндәр. Һәм шулай итеп бер 7 йыл эсендә шундай мәсетте төҙөп бөткәндәр. Был шул Осман стилендә һәм Византия стилендә төҙөлгән мәсет. Бында һаман да ниндәйҙер реставрациялар бара. Хәҙер инеү урынына барып эсен ҡарарбыҙ. Шулай уҡ бер ҡыҙыҡ факт: османдар ул ваҡытта 1609 йылға хәтлем 40 йыл мәсет төҙөмәгәндәр булғандар. Шуның өсөн был шундай, нисек әйтергә, бик мөһим мәсет булып сыға инде. Һәм ысынлап та грандиозный, ныҡ оло, ҙур мәсет. Бында бик күп мәрмәр һәм төрлө тәбиғи таштарҙы алып килеп ҡулланғандар. Шулай уҡ матур итеп теге вырезканы фәлән түгел, төшөргәндәр инде матур итеп. Аяттарҙы яҙғандар. In dieser voll belaufenen Straße. Ja, ja. Aber da, wo die Bäume sind. Ich zeig dir das dann nachher. Doch, doch, schon. Gesehen schon, aber ja, das war halt ein Spinner, was da war ein Spinner. Һәм быны төҙөгәндә бында теге элекке Византия биналарын боҙғандар. Бында бер һарай булған, ҙур һарай. Уны боҙоп, шуны мәсет төҙөткәндәр бында. Мәрмәр. Il y avait même différentes parties des États-Unis. Шундай ҙур ишектәре. Куполы 43 метр. Һәм бында яҡынса бер 10 мең кеше һыйырлыҡ майҙаны бар. Уйлап ҡарағыҙ, 12 быуаттың башында. When you pray, you cannot answer. Juan tenía que estar ahí. Que igual en acá de ellos se tienen que entrar. Bak hoca orada namaz kılıyor, kıldırıyor görüyor musun? Bak, en önde birisi var. Namaz kılmak için bak elini şey yapmış. Something aggravated, maybe some allergies. Yeah, I, there's so much. Hay, buraya bak. Был мәсеттең эске ихатаһы менә шундай. Шундай күренеш. Солтан Ахмед мәсетенең алты манараһы төҙөлгәс һәм уны Мәккәдә белгәндәр. Мәсжидул Харам тигән мәсетендә, Мәккә мәсетендә унда ла алты манара булған һәм шуның өсөн теге нисек әйтергә инде икеһе лә тиңләшкәндәр инде. Шуның өсөн Мәсжидул Харамда тағын бер манара төҙөгәндәр. Ете манара. Бында алты. Ҡарағыҙ бында. Бында таштар. Мәрмәр ташы. Бына бында ниҙәр күренә төрлө. Коралл, ҡабырсаҡтар. Известаш. Нығыраҡ мәрмәрләнгән. Кристаллизация иткән. Ну, быныһы менә күренеп тора. Кораллдар, трубкалар уларҙың. Ҡайҙандыр шул яҡындан киҫеп, ҡаҙып алып килеп бында ҡуйғандар инде. Улар гранитҡа оҡшаған. Бында мәрмәр. Күҙ алдына төшөрөп ҡарағыҙ. 17 быуат. Седефкер Мехмет аға тигән мимар, архитектор төҙөгән, шуны планлаштырған бит инде, шунан төҙөгән, 7 йыл төҙөгәндәр һәм әлеге ваҡытҡа хәтлем шулайтып һаҡланған. Ну, вообще һүҙ юҡ минең. Бик һоҡландырғыс. Ул ваҡытта шундай инженерҙар булыуын һәм шулай уҡ төҙөүселәрҙе табыр кәрәк бит инде. Мин даже аңламайым әҙерәк. Күҙ алдыма төшөрә алмайым нисек төҙөгәндәр быны. Һәм күп ер тетрәүҙәр булған. Һәм әлеге ваҡытҡа хәтлем һаҡланған. Шулай уҡ Солтан Әхмәт мәсете янында Buona Hagia attenzione, Sofia scendiamo, dice il nostro coach. бар. Уның янынан да үтеп китәйек. Quei Ҡарап. gradini che non si vede. Sì, sono un po', sì è vero. Io soprattutto la sera, che io vedo male, sono terrorizzata dal grignino del biglietto. Maybe one in a whole year. We are all big people here. Benim Arap tanıdığım var hocam. Çok şımarık. Sen ceza yemeyecek şekilde takıl. Ben en az yarım saat önce seni ararım. Ял итә торган урындар. Дорогие гости города, я нахожусь. Дорогие гости города, я нахожусь. Мында симит һаталар. Солтан Әхмәт мәсете һәм был яҡта Айя София. استني تكمل تكمل. فرشت المسلسل. Тағын ҡарағыҙ. Әфлисун путы исә 105 лирма. Анталияда икән. Ҡайбер урында 60 ҡала табырға була. 我是听我朋友讲，然后我这个觉得是这个老这个 吃的另外一个方向走。 Айя София кәлисәһе, ягъни соборы, тағы ла боронғораҡ 537 йылда төҙөлгән. Һәм 1432 йылда микән османдар ниҙе Константинопольде алғас, уны мәсеткә әйләндерәләр. Ҡарағыҙ, күпме турист. Sistem yok, kol yok ya. Gördüm bir 5 dakika televizyona şöyle bak. Бик бөйөк бер кәлисә, собор. Хәҙер мәсет инде. Испан телендә аңлата инде. Бында инә торған урыны. Билет алып, ай, билет һатып алып инергә була. Шулай уҡ онлайн һатып алырға була. Төрлө ресторан менән. Әйҙәгеҙ хәҙер Гүлхана паркына инеп сығайыҡ. Ҡарап бында беҙ матур урын булырға тейеш. Şahkuş ne haber? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? İyisin? Топҡапы ошо ниләр артында, диуарҙар артында менән бер кем дә ҡаса алмаған. Ҡасырлыҡ түгел. Шундай трамвайҙар йөрөй. Иртән кеше туп-тулы ине. Мин унда ҡыҫыла яҙҙым. Немец булһам, мине һығып ҡуйырлар ине. Бер Арҡы юлдан барайыҡ. Ағастар араһынан. Бында Солтандар баҡсаһы булған икән. Һәм был баҡсаны шул 1912 йылда ғына асҡандар һәм парк итеп асҡандар инде. Хәҙер шул кешеләр бында ял итә ала. Бында шул теге ҡатындары, ниҙәре, гарем ҡатындары йөрөгәндәр инде. Шундайыраҡ урын булған, ял итә торған. Гөлханәҙән сыҡтыҡ, Гөлхана паркынан хәҙер әйҙәгеҙ бер хостелды ҡарап киләйек. Хаҡы ниндәйерәк икән? Гөлхана артта ҡалды. Менә шунда трамвайлар. Таптым шикелле. Менә шундай икән. Harmony Hostel. Так, ҡайҙан керергә икән? Бынан йөрөргә кәрәк тора. Бында 350 лира тинеләр. Хәҙер ҡарарбыҙ, бәлки тағы ла арзаныраҡ урындар барҙыр. 350 лира. Ну, Анталияда 370 ине. Фетхиде 400, Измирҙә 500, 510. Бында вообще-то арзаныраҡ. Бәлки конкуренция күберәк. Шундандыр. Тағы бер нисә хостелды ҡарарға кәрәк. Хәҙер менә ошо юл буйлап барһаҡ, Мысыр чаршыһы булырға тейеш. Мысыр базары инде ул. Теге ҡапалы нисек әйтергә. Күрерһегеҙ, күрәтермен. Шунда уҡ уның янында Гранд Базар. Улар базар как базар инде, Төркиәнең восточный базарҙар һымаҡ. Koladan bir şey alacaksan. Бына ошондай иҫке биналар бында. Хәҙер яҡынлашабыҙ уже Мысыр базарына. Унда хәүефлерәк урын, төрлө карманниктар күп, шуның өсөн кәрәк. Derdini görüyor musun? Şunu story paylaşayım. Biz de derdimiz var seninle. Bana versene arkadaşlara. Был Мысыр çarşısı. Мысыр базары башҡортса. 1592 йылда башланған. София Султан төҙөй башлаған. Һәм Хадиджа Турхан Султан уны төҙөп тамамлаған 1664 йылда. 67 йыл дауам иткән. Архитектор Мустафа аға тигән булған. Ошондай инде. Çarşı мына ошондай не бар инде. Merhabalar. Ябыҡ, ябыҡ түгел, нисек әйтергә, өҫтөнән ҡыйығы бар базарҙың. Инде күберәк төрлө специя һаталар, тәмле әйбер бар. Татлы әйбер бар. Ана шундайыраҡ базарҙа. А Гранд базарҙа кейемдәр һаталар. Мин уйлайым, бында туристар хаҡыдыр ул. Туристар өсөн хаҡтар. Ләкин матур. Чай, специи. Ниндәй бер нисектер хушланаһың бында. Iftar. Кофе бирәләр. Татар кеше күп. Кешеләр тултырып алғандар. Şey diyeceğim ya. Merhaba, buyurun. Var mı aradınız? Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Merhaba, selam. Ayrılalım mı? Бына бында популярный kuru kahveci Mehmet Efendi. Еҫе бөтөн кешеләрҙе еткән ахыры. Үҙенә тартып бик оҙон сират тора. Buyurun. Бына бында повар. Abi. Ne diyor? Bunlar натуральный. Бына был Рустам Паша мәсете. Хәҙер инеп ҡарайбыҙ эсенә. Бына инә торған урыны Рустам Паша мәсетенә. 1561 йылда төҙөлгән. Рустам Пашаны бөтәһе лә беләлер инде, кем теге сериалды ҡараған Великолепный век. Ул Бөйөк Сөләймандың кейәүе һәм уның вәзире була. Ошондай мәсет төҙөттөргән 1561 йылда. Бер манараһы бар. Әллә биклеме ул? Ошондай биналар төҙөгәндәр. Nefsi adamın altı kalmış yürümüş. Ne kamu hakkı düşünüyor, Бына шундай ne мәсет. Allah Celle Celaluhu'nun hakkını. Asıl öyleyse çocukların hakkını da düşünüyor. Çocuklarına haram yedirerek çocuklarını da zehirliyor, çocuklarının kanını da zehirliyor. Dolayısıyla Rabbim nefsimizden cümlemizi muhafaza eylesin. Nefis büyük şeytandır. Allah Rabbim muhafaza eylesin. Onu ifade ettikten sonra dünkü yani Рустам Паша мәсете алдында Османлы кебапчысы тигән кафе бар. Бик һәйбәт кафе икән. Бик һәйбәт точно әйтә алмайым, но минеңсә арзаныраҡ бер был урында. Был урында арзаныраҡ. Был тауыҡ бер 100 лира, бер сәй 10 лира. Стамбул өсөн мин уйлайым нормальный хаҡ. Хәҙер мин йәйәү анау Галата башняһына барып килергә кәрәк. Шулай бында кеше күп, туристар күп, карманчиклар күп. Ер аҫты юл кисеүенең үтәү ахыры. Һәр бер мәсеткә керәһе килә, ләкин ваҡыт етмәҫ инде. Инде ағым һайын мәсеттәр. Ярар, инеп сығайыҡ әле. Тиҙ генә ҡарап. Valide Camii, Яңы Валиде Солтан мәсете була инде ул. Был бик оҙаҡ төҙөлгән, уның тарихы һөйләргә оҙаҡ, 1597 йылда башлағандар, 1660 йылда аны тамамлағандар инде. Бында бик күп ҡаршылыҡтар булған. Теге рөхсәт алғас та төҙөргә. Бында еврей кварталы булған, яһүдтәрҙең кварталы, һәм уларҙың бында магазиндарын теге ниндәйҙер сиркәү фәләндәрен теге емерергә рөхсәт биргәндәр, ләкин бында, улар ҡаршы сығып, нисектер шунда оҙаҡҡа ниткән инде, һуҙылған һәм шулай коррупция булған. Күп аҡсаһын ашағандар һәм төҙә алмағандар инде оҙаҡ ҡына ваҡыт. Шуның өсөн уны аҙағында теге потомоктар төҙөп бөткән, в конце концов, икенсе поколение. Яңы Валиде Солтан. Инициатор, иң беренсе быны фундаментын һалыусы София Солтан булған. Улар унда Мехмед нисәнсе ваҡытында булған инде шул императорлар. Шул тарихы бик оҙайлаған унда уҡырға, оҙаҡ уҡырға. Әле ҡарап сығайыҡ. Абдес ала торған урыны, тәһәрәтхана. Бында шок алырға була. Хәтәр ҙур мәсеттәр. Ун бишенсе, ун дүртенсе, ун алтынсы быуаттар. Vrijdags. We hebben vrijdags hebben we ons speciale gebed. Ja. En dan gaan ze daar. Daar zingen ze ook de ezaan. Spreken ze wel uit. En alleen vrijdag. Dat is iets speciaals. Want onze profeet. Бына Яңы Валиде Солтан Джамиенән сыҡтыҡ. Һәм хәҙер бына шул Галата күперенән үтеп Галата башняһына барырға кәрәк. Йәйәү барам инде. Йәйәү миңә оҡшай барырға бер яҡтан, икенсе яҡтан арзаныраҡ та була. Осһоҙ. Бына ул Галата башня. Ләкин ҡарағыҙ, күпме кеше ташлай суҡый. Бөтөн. Бына атмосфера бында мындай ҡарағыҙ. Так, Рөстәм Паша мәсете, тегендә тағын бер ниндәйҙер паша мәсете. Бында тағын бер ниндәйҙер паша мәсете. Бында мәсет Yeni Valide Sultan Mescidi. Артында тағы ниндәйҙер мәсет. Шул дүртенсе, 16-нсы быуаттар араһында төҙөлгән мәсеттәр. Улар теге прям нисек әйтергә, соревновались төҙөргә, кем матурыраҡ төҙөйм. Yeni Valide Sultan'дың ҡарағыҙ теге куполдары. Бында 66 купол. 66 купол эшләнгән, уйлап ҡарағыҙ. Мына шул Галата күпере. Бында ҡарағыҙ, күпме балыҡсылар тора. Тегендә Гөлханә паркы. Һәм Топкапы һарайы. Ататүрк күпере. Başka bir şey mi? Бында метро йөрөй. Уның исеме метро түгел бит әле. Мармарей. Балҡып ҡарай. Бәләкәй генә балыҡтар. Исемен белмәйем. Бар вапурлар, маршрутка. Бында аҫҡа төшөргә кәрәк булған икән. Бында бесконечно төшөрөргә була. Ҡарамам, тарихи урындар, матур урын. Был күпер хәтәр һелкенә ул чөнки. Здесь вибрация. Бында романлылар йәшәйҙәр. Цыгандар беҙҙеңсә. Шунда күп урлайҙар. Öyle bir şey diyemez. Шуның өсөн бик диҡҡәтле булырға кәрәк. Bir araba ayarlayayım sana. 11 mi istiyorsun? Кемдеңдер мавзолей. Ayet мәсет ти. Bereket-zade. 1453 йылда. Kadın diyor ben acıktım diye meyve suyu istiyor. Бында тағы ниндәйҙер ремонт бара. Adada mı kılıyorlar? Бикле. Бөгөн бикле. Ниндәйҙер реставрация. Матурлаталар инде турист сезонына. Туристик сезонда. Бында төҙөлөш эштәре бара.